ta kla pa sigui ku mas Tema Witardi. Nos tin pa lokual ta informashon di aktividat tumando lugar. Nos tin nan kaba pa lokual ku ta bira nan tremendo aktividat di Seso Sport. Super, super, super eksitoso mes. Okashon ku nan tin aktividat ku bo ta bata warda pele anto there's a twist, there's a twist aki. Nan di lokual ta Pink Walk di lokual ta Mary Joan Foundation. Huntu ku nos di Nan pa nos kombersá tambe awe tardi. Konta Nan, bon tardi. Bon tardi Brian, felis tardi, felis awe nos ta djaranson. Djaranson, djaranson. Djaranson. Tur kurason. Awe kurason ta bati extra duro. Exactamente, exactamente. Kontami, kontami, tin edishon di aña na 2025 pa lokual ku ta Pink Walk. Ma kontami tur lokual ku ta bai tuma lugar. Sí, in het kort, nos ta bek ku e Pink Walk, ya ku nos tabata ausente aña pasá ku esaki. Nos ta bek kuné dia 25 di òktober awo, shetor di mainta, saliendo for di Bushiribana, dus Goldmine, bai dos kilometer i mei, bin bek dos kilometer i mei. Dus direkshon Natural Bridge bira bin bek. E twist ku nos a pone e biaha aki, hopi hende ta puntra nos dikon, ta huntu ku Xavier University School of Veterinary Medicine. Dus nos ta join huntu ku nan, nan a join nos tambe. Dus nos a join otro pa hasi e kaminata mas grandi ku e twist ku bo por bin ku bo kachó na e kaminata aki dia 25. I nos ta bai tin diferente premionan pa regalá no solamente e partisipantenan di e kaminata, pero tambe nos tin diferente kategoria pa e kachónan ku ta partisipando. Por ehèmpel, nos tin e kachó mas kontento, e kachó mas chikito, e kachó ku blaf mas, e kachó ku yega promé, esun ku yega último, e kachó ku ta baba mas, òf e kachó ku ta parse su doño mas hopi, esun bistí mas na ros. You name it, nos tin diferente categoria, masha hopi premio mes. Pero e parti great ta cu e fondonan cu nos ta colecta e dia aki, mitar ta bay pa Mary Joan, un parti ta bay pa Xavier University y a nan al cambio locual cu nan ta haci ta nan ta yuda cover gasto di operacion pa cachonan di doñonan cu no por afford esaki. Por ehempel, bo tin un cacho cu lo ta sufriendo di un enfermedad y e doño no por cover e, nan ta cover e, dus si e cacho yega na aanmerking, sigur cierto criterianan cu nan mester tene cuenta cune, e cacho yega na aanmerking, nan ta cover e, of si e cacho por ehempel a haya un accidente el a kibra un pata, Xavier University lo cover esaki pa e animalito, tanten cu e studiante studiando veterinario por loop mee e proceso pa parti di su estudio. Wow. Dus placa ta bay back pa comunidad pero den un otro Tremendo, forma. den otro forma. Yes. There's a twist, tremendo mes. E ta un twist hopi hopi leuk mes, super super nice. Ah, pa locual cu ta e fee cu nan tin cu paga pa esaki, cuanto esaki ta? E ta bay ta 35 florin, dus solamente 20 dollar bo por haci esaki una bes cu bo registra. Bo lo haya e link y bo ta haya e cuenta di banco cu bo por haci e transferencia. Tremendo. E link akinan basicamente di cu djis subi riba e link, registra facil. Facil, facil. Y e link mes ta duna bo, bo por bisa bo size di t-shirt y tambe si bo ta bay bin cu un cacho, si of no. Bo ta haya tur informacion of si bo ta bisa no, bo kier djis solamente contribui cu Mary Joan Foundation y Xavier University, bo ta vul in esaki tambe, bo ta haya informacion unda pa haci e transferencia. Tremendo. Se significa cu ma basicamente di banda mes october 25 ta otro siman caba. Otro siman. Je tori mainta shonan anto e ta algo pa contribui algo super fun mes anto vooral ke tu es cu tin akinan cu boso ta ta involucra locual ta mascotanan tambe den djele. Dus patrón mi ta laga espacio pa bo invita Aruba completo pa nan por sign up mane cu nos caba den entrevista akinan mi ta post e link tambe di biaha dus tur esnan cu scuchando djis bay riba e link facil facil pa nan por registra. Sigur cu si, tur oyente di Cool FM, boso tur ta cordialmente invita pa join nos dia 25 di october, shete or di mainta, for saliendo for di Bushiribana, direccion Natural Bridge, bira bin bek, dos kilometer y mei, dus total cinco, dus dos y mei bay, dos y mei bin bek, cinco kilometer, mainta trempan, bin cu bo cacho, bo por bin cu un of dos cacho, registra ariba e link cu Brian lo comparti cu bosonan. Of yama nos na Mary Joan Foundation 588 9999 of manda nos un WhatsApp na 594 0919. Registra, join nos p'e caminata, nos tin diferente premio, hopi p'e cachónan, hopi p'e canadónan mes, weekend stays, dinner for twos, nos ta bay tin photo booth pa bo por saca potret, ta bay tin pool pa e cachónan por pasa, refresh. Bo no tin yun idea con tremendo evento aki ta bay ta. Y e ta un bon manera pa bo cuminsa bo mainta otro siman djasabra. Tremendo, tremendo. Man, masha danki mes pa por a join nos awe tardi. All the best bisa ki e, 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 e ruta di Bushiribana ta una beyesa mainta trempan. Sigur que Esei sí. so mi di ku bisa ke men uh, bo sta es, esnan ku ta bayendo e caminata kinan si bo nunca hasi el, you're up for a treat. E ta super bunito mainta trempan. Hopi éxito na Mary Joan pa esaki tambe. Danki, danki. Kòrda invitashon ta keda. Nos ta habrí pa kòlèkta ariba e wikèntnan ainda. Awe mes mi ta aprovechá di e espasio. Nos Dal tin bai. nochi di informashon na MFA Paradera. Na unda ku bo lo haya Mary Joan Foundation, Stichting Kankerfonds, Fundashon Abo i algun stichting mas, nos lo ta ei pa duna informashon pa sigui konsientisá komunidat di Aruba pa lokual ku ta trata e tópiko di kanser. Tremendo, tremendo, tremendo. Tremendo trabou mes lokual ku kada un di bosnan sigur ta hasiendo i atrobe all the best pa ku esaki. Masha danki Brian. Esa! Eita! Tene aki dia 25. Nos ta lanta trempan nos bai kachona. Nos ta bai lanta trempan dia 25. Dje tori mainta. Bo tin ku sign up. Mi ta bai komparti e link riba e entrevista kinan. Esnan ku ta bisa wak nos awor aki. Mi ta bai komparti e link ku bo riba lokual ta e e e e post akinan ku nos ta bai los riba social media. Bo tin subi riba esaki, registra bo ta haña tur e bank information tambe. Ta solamente 35 florin, 20 dollar e ta pa asina bo forma parti di esaki. Premio tin pa parti, pero locual ta mas importante bo ta contribuyendo na locual cu ta nos comunidad. Esey ta e mas importante.